Чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Анатолий Рыбкин 40 ҫула яхӑн Питӗр хулинче ӗҫлесе пурӑнать. Репин ячӗллӗ живопиҫ, скульптура тата архитектура институчӗ пӗтернӗ сӑрӑ ӑсти ӳнер академийӗнче вӗренекенсемпе халӗ те курнӑҫсах тӑрать. Художник пулма ӗмӗтленекен чӑваш ҫамрӑкӗсем те, ытти ентешсем те Анатолий Рыбкинӑн яланхи хӑнисем. Кеме юрать-и? Кеме юрать-и? Салам. Ҫӗршывӗпех килте ларнӑ тапхӑра тӑван ялӗнче Чӑваш Енри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ирттернӗ Анатолий Рыбкин Питӗре таврӑннине пӗлсенех ентешсем ун патне шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. Хулари чӑвашсен культура пӗрлӗхӗн пайташӗсем те, студентсем те. Пӗрремӗш хӑна Патӑрьелте ҫуралса ӳснӗ Вадим Матросов. Художник чылай ҫул пӗр-пӗринпе тӑтӑш курнӑҫса тӑракан тусне тӑван тӑрӑхра ҫырнӑ ҫӗнӗ ӳкерчӗкӗсене кӑтартма тытӑнать. Икӗ уйӑх ҫурӑ ялта ӗҫлесе пурӑннӑ Анатолий Петровичӑн хайлавӗсем самаях хулӑн тӗркене пуҫтарӑннӑ. 30 ытла этюд. Паллакан вырӑнсем сӑнарланӑ ӗҫсене Вадим Иванович ытарайми хапӑлласа тинкерет. Ӳнерҫе унӑн сӑмахӗсем яланхиллех хавхалантараҫҫӗ. Эпӗ хам мӗн шухӑшсене, мӗн курнине, мӗнле савӑннине, мӗнле куляннине кӑтартма пултарсан, вара ман ӗҫӗ те лайӑх пынӑ пек туйӑнать. Унтан художник тепӗр пӳлӗмрен пысӑк калӑпӑшлӑ картина илсе тухрӗ. Ҫӗнӗ хайлавне нумайранпа курманнипе тӳсме ҫук тунсӑхлани ун сӑн-сӑпатӗнченех курӑнчӗ. Ку Шупашкарти ӳнер училищин иккӗмӗш курсӗнче вӗренекен хӗр сӑнарӗ. Ҫул пуҫламӑшӗнче тӑракан ҫамрӑк пикен ҫутӑ тунсӑхлӑ куҫӗ урлӑ мӗн ҫинчен каласа парасшӑн пире ӳнерҫӗ? Куна кашни куракан хӑй шухӑшласа ҫитет. Ҫакӑн евӗр пысӑк ӗҫсем художник мастерскойӗнче чылай. Кашнин умӗнче сехечӗпе шухӑша кайса тӑма пулать. Ҫынра пултарулӑх пурри сахал, нумай ӗҫлемелле, тет Анатолий Петрович. Мана хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, мӗнле сана чӑтӑмлӑх ҫитет теҫҫӗ. Айӑп чӑтӑмлӑх шут ман ун пек поняти те ҫук чӑтӑмлӑххи. Ман ӳкерес килет, ӳкереп ӑна, ну, может быть, ҫӗр каҫах та ӳкерме пултаратӑп. Юратман ӗҫе, да, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Хӑҫан туса пӗтереп ку ӗҫе тесе. А вот художникӗн мӗнле ҫак чӑнах вдохновение, вӑл ӑна сӑмахпа калама та йывӑр пулать. Вӑл таҫтан та килет вӑл. Юратнӑ хула ӳнерҫе хӑйӗн чӗмӗпе вӑй-хал парса тӑрать пулас. Анатолий Рыбкин Питӗр урамӗсемпе ахаль уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллать. Нимле ҫанталӑк та чӑрмав пулма пултараймасть. Ҫамрӑкранпах асамӗпе чун-чӗрине ҫупӑрлакан сӑнсем кашнинче нихҫан та илӗртме пӑрахмасла ҫӗнӗ, туртӑм хӑвачӗллӗ. Нева хӗрринчи мастерскойран тухсанах ӳкермесӗр май ҫук илӗртӳллӗ сӑнарсем. Ӳнер академийӗнче вӗренекен чӑваш ачисем ӑна ӑҫта тӗл пулма пултарасса аван пӗлеҫҫӗ. Ытах хӑнӑхнӑ вырӑнта шыраса тупаймасан шӑнкӑравласа тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ. Кӑҫал хӗллеренпе курнӑҫайман та студентсен хальхинче пушшех те художникран ыйтса пӗлмелли нумайланса кайнӑ. Кӗҫех вӗсем академирен вӗренсе тухӗҫ те тӑван ӳнере аталантарас аслӑ ӗҫе кӳлӗнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Владимир Синдеев.